paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makapasurunti kasta, Kapitan. Ay, surun ka. Apay kadimanan ka ba, dong? Naggapuwak ija barangay hall, Maray. Mangala ko may ti barangay clearance ka. Awan may ti parinting agpirma. Napanan na ngay. Ay, napangataman ni Jawitingan na. Nga ta? Ay, masuruna ka talaga. Alakat urayam nga agsubli ija barangay hall, Inton kwan, mapanak ni tabangir a barangayan. Taijayak ang mangalay ti barangay clearance ka. Anya? Kasapulak kumaitan kay. Mawan mo ni parinting agpirma. Pangusaram aya iti barangay clearance. Kasapulan nga ron ijay sirkak at trabaho ijay ilay. Sandak nga awatay, noon barangay clearance ka. Aya, anya ngay at trabaho. Dishwasher lang makidi iti may sa restaurant, Maray. No apa, kasapulan ti barangay clearance, Kaun, kasta talaga. Uray anyan sa trabaho, itakat kasapulan ti barangay clearance. Sa payawan ni parinting agpirma. Kaurayam, Ununain ng tumot ti mapanijawitingan. Ala, agsubli kan tulaangan iti barangay hall, bareng maranaam taon. Tuyang, anda kayo mat dito yung barangay hall. Wan, kwaraw, mga laak ko maiti barangay clearance taka sa pulak. Ngam awang kanumo ni Kapitan nga agpirma. Ay, nagpailay. Apay, pangusaram iti barangay clearance saya. Agaplayak nga road iti may sa laundry shop ijay ilay. Kitnasken kanong adda barangay clearance. Ay, urahin yung warad niyang kalinding No sa dino ka tinapnapanan na Unaw napan nagtaya iti huitain. Ay, napan nga raw di jay ilay. Ada kasarita na ijay, apada na Kapitan. Di ko nam kiday. Ada ijay huitingan. Madama ti duty na dito yung barangay hall. Ngam sa balay, ti mapanar-aramidan. Abay ka di adiyo pat dyan, anapan ni jay ilay. Napan ijay huitingan ko na Saan nga raw? Napan ni jay ilay. Ada kasarita na ijay, apada na Kapitan. Anya nga oras nga agsublay? Tsaka mo agsublin tulat na Bagbagam niyang kilmaw, kwaraw. Ngamain, adaw ti kabaranggayan nga grikriklamaw, akanayon kano nga awan ni Kapitan. Kaya't nasawan, saan nan aramid ti pagrebengan na kas Kapitan. Hanggang, may tagsapa datatabadong kanana tuyang, kasapulan da kano ti barangay clearance. Pangusaran da ko iti barangay clearance. Nag-apply da kano iti trabaho. Anya trabaho nga ikot? Bakit kan lakay din? Tsaka mo nagsublidan to ka na. Iso apirma mo ti barangay clearance data kasapulan da. Katuna? Kena ko na ni nana tuyang. Nga do kano ti agreklamo kan ka. Ngamin, saan mo kano nga aramidan ti pagrebengam kas Kapitan? Ay nagadukot nga mo dagita at taon. Akaslawan na saya anar-aramidak dito yung barangay tayo. Yay. Kasta talagang kail. No nasayat nga aramid, sanda makita. Tapasig abid daw ti makitkita da. No kayat da. Isudan ti Kapitan. Sukatan daklangan Kita akman ti laing da. Mangkail. Palagipan kayo lang. Mga numaliplipatan yun ti pagrebengan nyo kas Kapitan. Liklikan nyo nga minti sugal. Don't worry, tadyak baybay anti pagrembengak. Pakadadailam na itanggal. Isuan na saya at no ipangpangruna yung ti trabaho ito ti barangay. Kanya kaya ti agulbud ka dagiti tao. Tunggal agdamag da kanya. Agululbudak latta. Di mo sungsungpatan Panawam idan, nagdamag da. No mga nuadamot makunada kanya ano kasta ti aramidak. Isu nga, agrasunak latta Ibagak nga da kasinara kayo jay ilay. Ay, mayat! Tanong mga baka katikang ka iti balatom. Kano pa nga mga bakayaw? Awan tupay na nga baka nyo rin na minsan lang. Iso aliklikan yung tisuga lang kay. Apay marituyang, anya ti ibagam ta imay ka dito balay. Adda ka din ni Kapitan. Ay, nasa pamutarimwar. Ken apay masursuron ka. Masursuron akin ni Kapitan.
Agasam, saan na pa'y apinirmaan niya barangay clearance may kinibadong kao? Ha? Pirma na lang ti kasapulan. Ngam di na lakat pinirmaan ang sakbay anapan ijay huwitingan. Ha? Awan dito'y balayaw. Kaya't nangarod asawain nga agda ijay huwitingan. Anya? Ha? Dayta, Kapitan. Kapitan Huwiting! Yuhu! Kurog! Ada ka? Nay, ang galing tayong. Nakaragrag sa kamot ngayon may titibalay ka, oh. Nangabakak. Ha? Ikang ka itibalataw. Nangabak kayo tihuiteng. Shh! Tagtagari ang mga noda makangag. Mano nga itinabak yaw? Nawadwad mo basit. Mabitlag at ikang ka itibalataw. Atoy. Ha? Ha? Oh, wala tamit nga agpaiso da ito inyawat yaw. Thank you, ah. Ikang kamanti kwarta ta gumatang ka iti pagsangwanta. Uray ta, duwa ta laang mo't nga agsat. Ay, katuwa na ang kay. Arigla daw. Munto'y nga rutan ti gatang ka. Enteng, damagaw anangabak ka iti huwiteng. Nangabakak iti huwiteng. Itad ko kang katidaduma ang kukwak tidaduma niya. Dayta ka din huweteng ti ipangpangrunam nga aramidan, Kanayon kanong awan ka ija barangay hall. Ha? Idin to tamasapsapa kamot nga agga po dito'y balay, iti inaldaw. Katno, ako agjut-juti Anya nga rod ti kaya tasawan ti mangmangag ko asasawan dagiti tattao. Asika kanaw, kat kanayon ti kaawan nyo ijay barangay hall. Apay, sino ayan na itabang patpadakas ka niya? Agpili ka, inteng. Huweteng, wano ti kinakapitan mo. Anya? Agpili ka. No mas importante kan ka ti huweteng. Sige, agresign kan kas kapitan. Iko ay niba nang mit. No di mo matlaang maaramid ti pagreba nga makas kapitan. Agresign ka laangay. Ay saan Apay ta pag-resignin nakmat. Agresign kan, inteng. Ha? Kababain ka laang. No agtuloy ka pa'y akapitan. Aday tamot huweteng ti ipangpangrunam. Inton bigatan ti meeting tayaw, kapitan. Ay amo, sana masapul kay bagam. Ipalagip ko laang, kapitan. Tama nga, no tumalaw kan tumanon. Tumalaw asasawom kagawad ko nang. Unmat, amang ano aglibas ka manen amadama ti meeting. Kaano pa'y naglibas ak? Ay na, kapitan, di ka naglibak pa'y. Basta ipalagip ko kan ka, ang meeting tayo nga opisyalis inton bigat. Amo ka di! Ay sige, tada pa'y papanagayam. Wala daw ako na. Anya? Sige! Nagdardarasan anapan. Mapanman ngatan ijay huitingan. Adda parikot ko, Kwarog. Iso ako mamang ako makin ni Kapitan. Tabarang masulbar ti parikot ko kinilakay ko. Ha? Adda parikot mo kinilakay mo, di na? Awan, Kwarog. Awan mo't gayam ni Kapitan na pangibaga ako, ma. Hindi mo pigsaan ti sangit mo, di na. Anya ka di ti parikot mo kinilakay mo, aya. Sige, sa akong ti pangibagaam. Barang at na maitulong ka. Apay, Kapitan kaya, tas ika ti pangibaga. May sana ka, Kapitan. Ala, ibaga maun, barang at na maitulong ka. Kasanumat nga min, saan na kayat nila kay ko ti maturog ijay silad me. Anya, dahil tati parikot mo. Adda babae nila kay ko, Kwarog. Paingay nga, bababae nila kayo, Mau. Itian niya aga, Pao. Diyan mo, Kwarog. Amo ko na, Pay. Anya ko matirason. Kasi iti aramidam di na. Kanayon kang agdigaos, nga uray sa bunla paglabati aramatay. Kanayon kang agsagaysay. Kita man tabuk, Mau. Kaslasana na sagsagaysay. Kung nagsukat ka mo, ay, ti duster, Mau. Sa balin ti angot mo, di na.
Kaslasan na nalablaban ti kawis mau. Anya? Kinuray dagiti anak mau. Kanayon mo idaadigusan. Takakutkuto da. Kwa. Agdalos kami tani di balayaw. Tapno maragsakan nila kay mau. No kasta sumang pata nagkapoy ti trabaho. Kasta ka day. Wan. Mala. Padasam nga ramidan dagiti balakad ka. Makitam tao tinasayat a resulta na. Integ, anya jay damag ko. Anag sa saruno, dagiti mapan ije barangay hall nga agpatulong ken ka. Ngem, nekwarog ti sumango kadakwada. Taawan ka. Adamit dagiti kagawad ije anak kadyutay. Angem si Kati Rumbeng nga dayjay. Ta si Kati Kapitan. Anya nga ti diferensya na kagpapada kami nga opisyal. Ay nainteng, mangrugi ka man ngatan ako nak. Ay, at least kit di ata adan ni kuaraw nang bagbaga kadagiti ada parikot na. Iso nga awanan ti parikot. Apay, napnapanam ngamen. Napan ka manen ijay huitengan. Aniya ko ba? Ay nainteng, itiday tangar aramidam. Awan ton mayat amang ibutos ken ka inton sumarunaw abasing kawal. Anya kataawanan. Agresign ka laangan. Tadi mo mat maaramit ti pagrebengam akas kapitan. Ay na, kasta ka na yung tiibagam kanyak. Apay, asin nung araw, ti magsukat kanyak no agresign ha. Saan mo naparikot dayta? Basta agikat kan kas kapitan. Tadi kaket mangibabain. Ay, kwaraw. Agikatak sa ngagpaison kas kapitan. Ha? Kay, sino ay ti sumukat kan ka kapitan? Ni tata ba daw? Ay, sikan Ay, masadutak lang ang kapitan ng kail. Nanti ba ng ano kayat na? Ay, kit uray asinon Apay ngamin ngagikat ka. Ay, jak masangaw ti kinakapitan ka. Apay, mas importante ka diti huiting as asikaswang. Ay, una! Ay nanggal, nagbalbaliw kan. Taya ka ataya, ngaman manu ka lang matamangabak. Saan mo't? Win mat, sipod nagtaya ka itiwiting, na minsan ka lang nangabak. Isungarod ngagtaya aklat tabarang mga bakak to iti dakdakkel. Sana nasayat ati kapitan katagwitwiting ang gail. Madiakitaan. Ngamin, sugal tiwiting. Saan mo't akanayon? Inal daw to, pa'y ngagpagna ka dita. Nga agsapsapol iti pagtayaan. Ay sumardeng ka man ba? Timakunak, ipangpangrunam ti pagrebengam kas kapitan. Iti kasta, angwan makuna ti bumarangay kan ka. Kapay ka di atong kalumayak dito yung barangay hall. Kaya't kwa kasarita di kapitan, katjak madandanaw. Rimuar nga main. Kanayon akasta. Sabay ikamang kukumat, iparikot ko kenkwana. Urayim laangan. Amang ano addan to dayjay, inton madamdama. Anyamot tenday ta, kapitan. Pudno ka di tidamag kau, akanayon ni jay witingan. Ha? Amang ano adda ijay ita? Ay, jakam mo. Ala, agsubli ka laangan, inton madamdama, dalmas. Sige. Itad ko ken ka ti cellphone number kau. Taitiks naktaw, inton addan ni kapitan, ha? Anya ti kaadda, marikwanang, imbay kamot dito balay. Wan, maray, taibagakan ka ti sao ti tattao kan ni kapitan. Nga anya? Ay, maray, bagbagaam ni kapitan. Ngamin, kanayon nga awan iji barangay hall. Huweteng ti ipangpangruna na. Ay, binagbaga akon, maray. Kat nasapa mo't arumar dito balay iti inaldaw. Agduty ka no? Pudno amasapa amapan iji barangay hall. Ngamrumwar mo't laang, kat saanan nga agsublay. Kasta? Inton kwan, madamag kon nga addagayam iji huitingan. Ala, bayam mare. Takasaritak anaimbag inton agawed. Sige, maray. Bagbagaam ni kapitan. Sakbay ang madadaal nga interamente tinagan na. Anya ti kayat mo, integ.
Huweteng, wano tinapintas anagan mo kas, Kapitan. Siyempre, tinapintas anagan ko, Angam si kaamis mo timang daddadaal itinapintas anagan mo. Gaputa mas importante kan kati huweteng nga iso ti ipangpangrunam ngas asikaswan. No kayat mo nga agtalinaad tinagan mo anapintas. Unaem ti trabahom iti barangay mo. Unaem ti pagrebengam akas kapitan. Anya ti serbiti kanayon mo nga ibagbaga. Asika ti kalatakan, katauran, ken katurudan a kapitan no dadaelem mahit. Enteng, tapno agtalinaad tinagan mo analatak, nasken nga agbalbaliw kan manipod ita. Sige. No agbalbaliw ka, sigurado nga agtalinaad ti respeto ti kabarangayam ken ka. Saan da kalaeng nga irespeto, no dikat ipatagda ka. So amanipod ita, agbalbaliw kan, tapno agtalinaad analatak tinagan mo. Sige, taaramidak da ita. Nasaysaya at analatak tinagan mo. Gapo iti nasaya at nga aramid mo. Ngam ti aglatak nga agpayso tinagan mo. Gapo iti huweteng. Maawatam ka day. Enteng. Uwan ba nang? Manipod ita kat agbalbaliw akon. Ngembag nga oras mo, Angkyle. Adda kami dito barangay haul. Uwan Kahit nasaya ta adda ka, gaputa ada tungtong ita dito barangay hall. Wanang Kyle, iso nga imay kami atanaw, tapno dagbantay. Tamangan no agpinenget manindag iti karibal akabait ken original white. Ito madamdama kat addadan taon. Maragsa ka na kang Kyle, tadda ka. Kunak no awan ka manay. Manipod ita. Una ti trabaho kas kapitan. Agpalbaliw akon. Ayaws. At dahakla tamang support kan ka, Angkay. Ay, Kapitan! Ituloy mo tagbalbaliw, tapno agtalinaed ang nasaya at tinagan mo. Ala, sige! Dinan, tinagibusan ti sawalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insurat ken iti direksyon ni Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.